وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Donk, yer nou ti aprann ki diferans ki ena ant lesiel avek Jannah. Donk, boukou dimoun panse, zot fer konfizion, zot mazinn set Jannat, apre sa, zot mazinn set lesiel, zot panse ki se de kiksoz ki parey, me ofet, kouma nou finn aprann, nou amenn ayat Koran, nou amenn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki se de zafer konpletman distin. Savedir de zafer ki konpletman li separe. Donk, apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini fer namaz dan Masjid Al-Aqsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith ki raporte par Bukhari, فانطلقت مع جبريل حتى أتينا السماء الدنيا. Li dir, mo finn mont lao akonpagne de Jibril alayhi salam, ziska ki nou finn ariv lor Sama ad-Dunya. Sama ad-Dunya, se nom premie lesiel. Se nom premie lesiel. E la, ki finn arive, Jibril alayhi salam قيل من هذا؟ Savedir, nou ti dir kot premie lesiel, nou ena enn gardien. Gardien la, ki li finn fer li, gardien la, li demande, kisannla sa? Savedir, se enn anz. E Jibril alayhi salam, li dir, قال جبريل. Jibril alayhi salam dir koumsa, se Jibril. E li dir li ankor, من معك؟ Kisannla ki avek twa? E Jibril alayhi salam finn reponn, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li dir li, eski Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li? Eski Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li? E li dir li, wi, biensir. E la ki finn arive, savedir la, li finn gagn permision pou rant dan premie lesiel. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans, zame li finn trouv lesiel, savedir se enn lemond totalman diferan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn trouv sa lemond la avan. Savedir Rasoul sallam, li pe gete enn tipe ki ena ladan. E Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met Adam alayhi salam pou resevwar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Adam alayhi salam dir koumsa, مرحبا بابن صالح ونبي صالح. Li dir koumsa, marhaba vedir welcome, bienvenue à Ibn Salih. Savedir garson ki pie. ونبي صالح, e garson ki bien pie. Donk, nou pou gagn enn long hadith ki raporte dan Bukhari, li pe explik nou sak lesiel, kisannla ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor deziem lesiel, apre sa, parey, li finn monte, touzour akonpagne de Jibril alayhi salam. Letan li finn monte, kan li ariv kot deziem lesiel, parey, li pou ena enn gatekeeper, kot gatekeeper la, li pou demande kisannla sa, Jibril alayhi salam pou dir li Jibril, li pou dir li koumsa, kisannla ki avek twa, li pou dir li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou dir li koumsa, eski li finn gagn permision pou li vinn dan lesiel, Jibril alayhi salam li pou dir li wi, e a se moman la, li pou donn li permision, li pou swet li la bienvenue. Mintnan, dan deziem lesiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn Yahya alayhi salam e Isa alayhi salam, seki nou apel Ibnay al-Khal. Savedir, zot toulede zot mama ti de ser. De ser, savedir Isa alayhi salam so mama Maryam alayhi salam ek Yahya alayhi salam so mama. Apre sa, lor trwaziem lesiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn Youssouf alayhi salam. Li finn zwenn Youssouf alayhi salam. Apre sa, li finn kontign monte, lor katriem lesiel, li finn zwenn Idris alayhi salam. Lor sinkiem lesiel, li finn kontign monte parey, savedir a sak lesiel, kan li finn monte, li finn demann permision avek anz, anz finn donn permision parey, li finn kontign monte, savedir sinkiem lesiel, li finn zwenn Haroun alayhi salam, li finn kontign monte, lor siziem lesiel, li finn zwenn Mousa alayhi salam. Apre sa, li finn kontign monte ankor, kan li finn ariv lor setiem lesiel, li finn zwenn Ibrahim alayhi salam. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bon nou konpran enn zafer. Se ki, kan li finn zwenn Adam alayhi salam, bann, kouma nou finn dir, bann profet, zot, an zeneral, zot plas, se a'la illiyin, savedir pli ot plas ki ena dan paradi. Donk, Adam alayhi salam, kisannla? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met li pou resevwar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor premie lesiel? Donk, li, Adam alayhi salam, li, seki nou apel li aslul bashar. Se lorizinn de let imin. E so kunya, sa, bann nom, enn tit ki zot ti pe donn li, zot apel li Aboul Bashar. Savedir per de limanite tout an antie. Mintnan, Adam alayhi salam, li, antan ki premie dimoun, li ena bann spesialite ki okenn profet pa finn gagne. Li ena bann spesialite ki okenn profet pa finn gagne, mem pa zis okenn profet, okenn let imin. Zot pa finn gagn sa bann spesialite ki Adam alayhi salam, li finn gagne la. Donk, ki bann spesialite ki Adam alayhi salam, li ena? Premie, se nou kone, se Allah Taala finn kre li san intervansion ni enn mama, ni enn papa. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre li avek so lame. Par exanp, Allah Taala dir dan soura 38, dan soura Sad, قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, O Iblis, ki finn anpes twa pou fer prosternasion dan selwi ki mo finn kre avek mo prop lame? Savedir Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li personelman. Donk, Imam Ibn Kathir, li dir enn zoli zafer, li dir koumsa, bann lezot kreatir, Allah Taala ti pe dir, kun fayakun. Savedir, li ti pe dir, existe, existe. E la, li bon nou konprann lot zafer ankor. Se Allah subhanahu wa ta'ala, li ti kapav dir Adam alayhi salam, kun. Imazine, pou bann pli gran kiksoz, bann pli gran, gran kiksoz ki Adam alayhi salam, Allah Taala finn dir kun, bann la finn existe, kun fayakun. Allah Taala ti kapav dir kun. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, pou onor li, tashrifan lahu, pou onor Adam alayhi salam, montre so nobilite, sa kreatir ki nou apel let imin, ki nou apel insan. Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn fer? Allah subhanahu wa ta'ala, li finn onor Adam alayhi salam par kre li avek so prop lame. Deziem, Allah subhanahu wa ta'ala finn soufle rouh personelman. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann kreatir ki ena, Allah subhanahu wa ta'ala, li desann lor 120 zour. Allah subhanahu wa ta'ala, li desann enn malaika, savedir enn anz. Anz la, so travay ki ete, se li pou desann depi dan lesiel avek rouh sa let imin la, li pou demann Allah subhanahu wa ta'ala konsernan so destin, konbien tan li pou viv, e so bann moman kot li pou zwaye, so bann moman kot li pou tris, e li pou demann Allah subhanahu wa ta'ala osi konsernan so rizk. Be, pou sa la, pou Adam alayhi salam, se Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, kan nou finn fini fasonn Adam alayhi salam, e nou finn soufle rouh dan Adam alayhi salam. Sa, deziem spesialite. Trwaziem aster, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn bann anz pou fer prosternasion devan Adam alayhi salam. Allah Ta'ala dir dan Koran, dan soura Baqara, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Kan nou finn dir a bann anz, savedir nou finn donn zot lord pou fer sijda devan Adam alayhi salam, zot tou, zot finn fer sijda a lexsepsion de Iblis. Savedir, sel let imin ki finn gagn sa loner kot tou bann anz finn fer sijda pou li la, se pa enn sijda ta'abbud, savedir adorasion, me se enn sijda ki zot finn fer an tan de respe e sirtou obeisans a lord Allah subhanahu wa ta'ala. E katriem, Allah Ta'ala mansione dan Koran, dan Soura Baqara touzour, Allah Ta'ala finn ansegn Adam alayhi salam tou bann nom. Allah Ta'ala finn ansegn Adam alayhi salam tou bann nom. Donk la, bann mufassirin, zot diverze. Ki bann nom ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre Adam alayhi salam? Ena ki dir, li finn montre li nom tou so bann zanfan, savedir ki pou ale ziska Qiyama. Imazine, savedir la, aktielman, nou ena apepre, sipa konbien miliar dimoun ki ena lor later. Imazine pou al, si mo zis dimann zot, par exanp, kan zot ti dan Hafez, ki bann kamarad zot ti ena dan klas, mem mo pa pou imazine tou. Imazine fini bliye. Me Adam alayhi salam, Allah Ta'ala finn donn li enn memwar extraordiner. Ena enn deziem interpretasion ki bann mufassirin zot dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ti montre li tou. Non, tou bann kiksoz. Kan nou ve dir tou, se tou bann kiksoz. Mintnan, enn sazes ki ena ladan ki Allah Ta'ala finn fer limem premie, savedir Rasoul letan li pe mont dan lesiel, se premie profet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li zwenn, se ki Adam alayhi salam, kot li ti ete li, li ti dan paradi. Adam alayhi salam, li ti dan paradi. Apre sa, kan li ti dan paradi, Allah subhanahu wa ta'ala finn tir li depi dan paradi. Savedir plas ki li ti pli kontan lor later. E nou pou trouv ki, par devan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann-la zot pou expilse li dan Makka. Letan bann-la pou expilse li dan Makka, li pou imazine ki Adam alayhi salam ti dan plas pli inportan ki sa, savedir ti dan paradi, e plas ki, savedir, Adam alayhi salam ti pli kontan. E dayer, enn lavi net kan Adam alayhi salam ti lor later, li regrete. Parski ki fer, li finn sorti depi dan paradi. Me sa, li finn bizin kit plas la. Donk, parey kouma mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par devan, kouma bann savan zot finn dir, li, plas li ti bien kontan, li ti bien kontan Makka. E li dir li, kan bann-la ti expilse li, li pe fer hijra, li vire par deryer, li get Makka. Li dir bann-la koumsa, si bann-la pa ti expilse mwa depi twa, zame mo ti pou kit twa. Sa, premie. Deziem aster. Deziem profet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn zwenn lor deziem lesiel, se Isa alayhi salam avek Yahya alayhi salam. Donk, sa de profet la, se de profet ki ti pli pre kronolozikman. Savedir, kan nou pou pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou mont lao. Kan nou pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou mont lao, savedir ki profet ki ti ena, savedir Rasoul li dernie profet. Avan dernie profet ki ti ena, se Isa alayhi salam. E avan Isa alayhi salam, avan dernie profet, sete Yahya alayhi salam. Sa de profet la, premie zafer, se ki zot pep finn rezet zot. Bann Zwif. E bann Zwif, zot ti ena enn labitid touy bann profet. Savedir zis dan Masjid al-Aqsa ek so alantour, zot finn touy plis ki 70 profet. Ena savan ki dir mem 100 zot finn touye. Par exanp, nou repran sa de profet la, se ki nou pou gagn Yahya alayhi salam. Seki bann apel li Zan Batis. Bann-la zot, seki ena dan bann text sakre kretien, Labib, et cetera, nou pou trouve ki bann-la zot, zot finn touy li dan Masjid Al-Aqsa. Zot finn dekapit so latet. Zot finn met sa lor enn plato. Seki zot ena dan zot prop skriptir. Imam Ibn Kathir osi, li mansionn sa. Savedir zot finn touy li. Deziem, savedir Isa alayhi salam, nou tou konn so listwar, nou pa rakont listwar la, se ki bann-la zot, zot finn rod touy Isa alayhi salam. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn sov so profet, Allah Ta'ala dir, "Bal rafa'ahu Allahu ilayh", Allah subhanahu wa ta'ala, li finn elev Isa alayhi salam. Savedir zot pa finn reysi gagn li, me selman zot finn rod touy li. E parey koumsa mem par devan, savedir, kouma nou dir, Allah Ta'ala, li pe prepar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, sikolozikman. Zot pou expilse li dan Makka, pe fini prepar so moral, ti ena bann profet. E souvan nou pou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann profet ki finn mansione la, ki li finn zwenn dan bann lesiel la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan li pou dir, par exanp, li pou dir koumsa, Youssouf alayhi salam ti ariv tel zafer, Mousa alayhi salam ti ena pasians avek so pep. Savedir, ki li fer, li pe recall sa bann zafer la, kan li pe ariv li bann sitiasion similer a bann profet ki zot finn gagne. Parski bann-la osi, par devan, nou pou trouv ki, zis apre Miraj, bann-la zot pou rod lapo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, lor katriem lesiel, li finn zwenn profet Youssouf, lor trwaziem, sorry, lor trwaziem lesiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn Youssouf alayhi salam. Youssouf alayhi salam, kan li finn zwenn li, dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li shatrul husn. Seki Rasoul finn mansione dan hadith. Donk, shatrul husn, ena de interpretasion. Premie interpretasion, seki li finn gagn bote lamwatie sa lemond la. Enn deziem interpretasion, se li finn gagn lamwatie bote de Adam alayhi salam. E deziem interpretasion, Imam Ibn Kathir ankor, li, ki kan zot gagn li Stories of the Prophet, li mansionn sa, ki li finn gagn lamwatie bote Adam alayhi salam. Donk, ena boukou dimoun enn tipe panse ki Youssouf alayhi salam, limem pli zoli dimoun ki Allah Ta'ala finn kree. Donk, bann savan zot explik sa la. Bann savan ki zot dir, zot dir, Adam alayhi salam, li, Allah Ta'ala finn kree li avek so prop lame. E li dir, Youssouf alayhi salam, li, li finn vinn apartir enn intervansion enn mama avek enn papa. Savedir, intervansion enn mama avek enn papa, li pa kapav pli zoli ki Allah subhanahu wa ta'ala, seki Allah Ta'ala finn kree personelman. Sa enn. Deziem zafer aster, seki zot dir. Zot dir, kan dimoun, kouma Rasoul finn mansione dan hadith, kan dimoun zot pou rant dan paradi. Zot pou rant dan paradi lor bote de Adam alayhi salam. Nou tou nou pou gagn bote Adam alayhi salam. Savedir, fode vreman li ti zoli, enn zoli, kouma nou dir, apar, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan dan paradi, savedir, nou, pourtan lor later, nou ena boukou bann zoli dimoun, kouma nou finn dir. Donk, tou dimoun li zoli, me selman ena ki nou, dapre li sibzektif, ena dimoun nou kapav trouv li, li pli zoli. Donk, malgre tou sa bann dimoun ki nou finn trouve la, kan nou pou rant dan paradi, Allah Ta'ala, li pou donn nou bote de Adam alayhi salam. Mintnan, ki sazes Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Youssouf alayhi salam pou resevwar Rasoul salam lor trwaziem lesiel, seki Youssouf alayhi salam, li, kan nou pou get so zistwar, nou pou trouv ki so bann frer ti zet li, ti rezet li. Bann la mem ti pans pou touy li. Me selman, enn zafer extraordiner, seki apre 40 an, kouma bann istorien finn mansione, zot tou, zot finn rezwenn ansam. Savedir, Youssouf alayhi salam finn pardonn bann la. Apre sa, zot finn kontign viv, li finn viv avek zot, zot finn viv avek li kouma frer. Donk, parey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, sa moman ki Rasoul sallam finn fer Miraj, bann la ki zot pe fer, bann moushrik dan Makka, se enn persekision extraordiner. E tou, se Rasoul sallam, se bann fami lwintin avek zot sa. Parski zot tou desandan, laplipar desandan Quraysh. Kan nou pou remont bann la, zot tou afilie avek Ibrahim alayhi salam, zot tou zot afilie avek, savedir, ena ki li zwenn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor sinkiem zenerasion, lot la sipa lor setiem zenerasion, lot la sipa lor witiem, 10em, li ale koumsa. An zeneral, dan Makka la, tou sa bann tribi ki ti ena dan Makka la, zot tou, kan nou pou mont lao, se enn sel fami. Enn sel fami, bann desandan de Ismail alayhi salam. E zot tou, zot ti pe flat zot dan Makka, kan bann haji, et cetera, zot ti pe vini, zot ti pe dir koumsa ki zot, zot desandan de Ismail alayhi salam, zot desandan de Ibrahim alayhi salam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir koumsa mem li, par devan nou pou trouv li, li fer viktwar. Savedir kan li pou fer Fathu Makka, kot apre ki bann la zot ti rod so lapo, zot finn lager kont li, nou ena Khalid bin Walid ki finn lager kont li dan lager Uhud. Donk dan lager Uhud, nou ti ena trwa sef prinsipalman. Donk nou ti ena Abu Sufyan, nou ti ena Khalid ibn al-Walid, nou ti ena Ikrima ibn Abi Jahal. Touletrwa, savedir trwa sef, trwa latet ki nou ti ena dan larme, e nou trouv touletrwa, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn, par devan, zot finn konverti a Lislam. Savedir parey koumsa mem. Mintnan, lor lot lesiel aster. Lor lot lesiel, katriem lesiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn Idris alayhi salam. Allah Ta'ala dir dan Koran, "Wa rafa'nahu makanan aliyya." Nou finn elev li enn plas ki bien eleve, enn plas ki bien ot. Donk, bann savan zot dir konsernan Idris alayhi salam, seki li, Idris alayhi salam, li, ena ki dir li parmi bann zanfan Adam alayhi salam. Enn lapli mazorite bann savan, zot dir bann mufassirin. Idris alayhi salam, li, sitan li premie dimoun ki finn fer lekritir, li premie dimoun, awwalu man khatta, al-khatt. Se premie dimoun ki finn ekrir e se premie dimoun ki li finn tay bann kiksoz, savedir met bann linz, koumadir, ena koutir. Sinon, zot ti ena bann linz, stil plito anvlope. Parey kouma, par exanp, nou met ihram, se enn stil ki nou met li anvlope. Donk, Idris alayhi salam, li ti ena, Allah Taala finn ansegn li lekritir, Allah Taala finn ansegn li laplim. E se premie ki finn lager, ki finn trap zarm dan semin Allah subhanahu wa taala, seki nou apel jihad, se premie ki li finn fer. E li, sitan li ti pie, li ti pe panse konsernan bann ayat Allah subhanahu wa taala, ki Allah subhanahu wa taala, li ti donn Idris alayhi salam rekonpans so oumat net toulezour. E ena lot riwayat mem ki dir mem de fwa rekonpans ki so oumat ti pe gagne. Letan apre sa, Idris alayhi salam, li, kan li finn, li ti anvi ki extend so lavi. Donk, kouma nou ti dir, bann malaika, zot prinsip, se ki touletan, zot pou demann Allah subhanahu wa taala permision. E malaika finn pran li, finn mont dan lesiel. Li finn monte, li trouv premie lesiel, apre sa, li finn monte, finn get deziem lesiel, trwaziem, kan ariv lor katriem lesiel, anmemtan, Malek al-Mawt pe desann. E Malek al-Mawt pe desann, Malek al-Mawt, li pe koz avek sa anz ki finn amenn Idris alayhi salam, Idris alayhi salam zis par deryer li, Malek al-Mawt pa pe trouv li. Malek al-Mawt dir koumsa, Allah Taala finn donn mwa enn lord, mo pa pe kone kouma pou exekit sa lord la. Anz la dir li koumsa, ki lord ki Allah subhanahu wa taala finn donn twa koumsa? Li dir, Allah Taala finn dir mwa, pran lavi Idris alayhi salam lor katriem lesiel. E bann anz, enn zafer extraordiner ankor. Se ki kan Allah Taala donn zot enn lord, e sa nou bizin aprann ladan sa, bann sazes ki bann savan zot tire ankor, zot pa pou dir ki, kouma, et cetera. Zot kone selman kouma Allah subhanahu wa taala finn donn zot sa lord la, exakteman koumsa mem li ete. Anz la, li selman dan so konesans ki anz la, li ti ena, li ti fek kone ki Idris alayhi salam, li lor later. Li pa kone ki anz finn fek pran li, finn monte. Ler anz la dir li koumsa, to pe rod Idris alayhi salam, li avek mwa la. Anz la dir li, be kot li ete? Li dir li, zis deryer mwa. Anz la nek avanse, Idris alayhi salam dir li koumsa, komie tan reste dan mo lavi? Li dir li koumsa, pa res nanye. E ki li finn fer? Li finn pran Idris alayhi salam so lavi, e akoz sa mem Allah Taala dir, "Wa rafa'nahu makanan aliyya." Nou finn elev li enn plas bien ot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi parey, tou seki li finn ansegn sa oumat la, savedir tou kiksoz ki nou fer, tou bann bon aksion ki nou fer, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe gagn sa rekonpans la. Parey, nou, si nou gagn nou rekonpans, anmemtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn ajr sa oumat la net. Sinkiem lesiel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li zwenn Haroun alayhi salam. Haroun alayhi salam, ki ete li? Haroun alayhi salam, li, savedir li ti Mousa alayhi salam so frer, e li, koumansman, bann Bani Israil ti rezet li. Apre sa, zot finn aksepte li. Donk, parey, Rasoul sallam, koumansman, bann la zot finn rezet li, e apre sa, par devan, bann la zot finn aksepte li. Apre sa, Rasoul sallam finn kontign monte, ler li finn kontign monte, li finn ariv lor siziem lesiel. Ler li finn ariv lor siziem lesiel, li finn zwenn Mousa alayhi salam. Ler li zwenn Mousa alayhi salam, li finn fer li salam, e Mousa salam finn dir koumsa, "Bienvenue à enn frer ki pie e enn profet ki pie." Donk, apar Adam alayhi salam, tou bann lezot bann profet la, zot ti pe dir sa. "Marhaban bi akhun salih e wa nabiyyin salih. Bi akhin salih wa nabiyyin salih." Bienvenue à enn frer ki pie e à enn profet ki pie. Exsepte Adam alayhi salam, li, li finn dir ibn, parski Rasoul sallam se definitivman so ti zanfan. Mousa, letan li finn zwenn Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam, savedir sa lepok kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe zwenn li la, Mousa alayhi salam, li profet ki ena pli gran lexperyans avek bann gran oumat. Li tousel ena lexperyans avek bann pli gran oumat, parski oumat ki ena pli boukou nonb, pli boukou dimoun apre oumat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se Bani Israil. Dayer, nou gagn dan hadith kot zour Qiyama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou trouv enn oumat ki ena extra boukou dimoun pe vini. Li ti panse ki sa so oumat. E Jibril alayhi salam pou dir li koumsa, non, sa se oumat Mousa alayhi salam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou ena enn deziem ki pou vini, enn deziem batch, kouma nou dir, pe vini par deryer. Sa deziem batch la, extra boukou dimoun. Pli boukou, boukou plis ki sa oumat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fek trouve la. Lerla Jibril alayhi salam dir koumsa, "Eski to satisfe, o Muhammad?" Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, letan li pe kit Mousa alayhi salam, li pe monte, Mousa salam plore. Donk, Rasoul salam dir koumsa, "Me kifer to plore?" Li dir, "Sa zenn la," savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Li finn depas mwa," savedir par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann aksion ki li finn fer. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kontign mont lao, li finn zwenn Jibril, li finn zwenn Ibrahim alayhi salam, lor setiem lesiel. Lor setiem lesiel, li finn zwenn Ibrahim alayhi salam, e Ibrahim alayhi salam, li finn gagn tit seki nou apel Khalilullah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn trouv Ibrahim alayhi salam, li ti pe apiye avek seki nou apel Baytul Ma'mour. Baytul Ma'mour. Baytul Ma'mour ki ete sa? Parey kouma nou ena Kaaba lor later. Donk, la li bien malere, savedir Kaaba lockdown, ferme. Lor setiem lesiel, parey ena enn Kaaba parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, si sa Kaaba la, li zet li, savedir si arive li tonbe, li tom direkteman lor sa Kaaba ki nou ena, savedir kot nou ena dan Makka la. Sa enn. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inform nou ankor ki spesialite ki ena. Donk, Bayt ki vedir, Bayt vedir lakaz. Ma'mour vedir ki bien, bien, bien frekante. Nou apel li an angle, the much frequented house. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, toulezour, nou ena 70 000 anz ki zot vini, zot fer tawaf, zot fer ibadat, apre sa zot ale, zame zot gagn letan pou revini ankor. Savedir si ena boukou, kouma nou dir, zot dan lake la. Bannla zot dan lake, sakenn pe atann so tour. Par exanp, nou finn get ankor sipermarse, sakenn pe atann so tour pou li rantre, li pou gagn letan, on va dir, rantre, fer zis swa sa, apre sa, li pa pou gagn letan revini ankor. Anfin, enn lot zour, li pou vini. Me dan lesiel, seki pou bannla, se enn sel fwa dan zot lavi zot pou kapav fer sa. Zame zot pou gagn letan revini ankor. Kifer? Ena tro boukou. Savedir, imazinn enn zafer, nou pran yer pou vinn, savedir, yer, mem ler, nou vinn, nou dir vinn ziska zordi, mem ler, se nou ena 70 000 anz ki zame zot ti fer sa tawaf la lor setiem lesiel, fer ibadat laba, e zame, savedir, pran depi yer vinn zordi, zot finn fer sa, e zame zot pou kapav refer sa ankor la, fini. Aster, pran depi zordi pou vinn demin, mem ler parey, nou pou ena ankor parey 70 000 anz ki zame zot finn fer sa, zame zot finn fer tawaf laba, e zame zot pou kapav revini ankor ziska kiyama. Mintnan, la, Allah Taala dir koumsa, li ena enn kalite larme ki personn pa kone apar Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir Allah Taala so larme, enn parmi larme Allah subhanahu wa ta'ala, se bann anz. Enn parmi bann larme Allah subhanahu wa ta'ala, se bann malaika. Mazine pran depi kreasion later, lesiel ek bann anz, komie anz ena, komie zour finn fini traverse. Nou pa kone, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala kone. Mazine nou bizin pran sa number of days la, nou miltipliye li par 70 000. Mazine, nou dir 70 000, dan 10 zour, li pou vinn 700 000, dan 100 zour, li vinn 7 milion, li ale mem la, 100 zour, 1000 zour, 10 000 zour, li ale koumsa, kantite zour ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree. Aster, pran depi sa kantite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree la, pou al ziska kiyama. Ki kantite zour ki ena, Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki kone. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir Ibrahim alayhi salam parey, "Assalamu alaykum." Ibrahim alayhi salam finn reponn li parey kouma Adam alayhi salam. Parski Ibrahim alayhi salam, se Rasoul salam, li ti zanfan de Ibrahim alayhi salam. Li dir, "Bienvenue à Nabiyyun Salih wa akhin Salih." Savedir se enn profet ki pie e enn frer ki pie. Apre sa, Ibrahim alayhi salam, li donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn extra zoli konsey. Ki sa konsey la, ha? Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Aqri ummataka minni salam." Donk, transmet to ummat depi mwa salam. Savedir, an dot mo, dir to ummat ki mo finn fer zot salam. Apre sa, li dir li koumsa, dir zot, savedir ki Ibrahim alayhi salam, li finn trouv paradi, dir zot ki paradi, so later, li extra fertil. Savedir pou kiltive. E lot hadith aster ki mansione, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Paradi, kouma nou kiltiv paradi, se par Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, nou fer bann zikrullah, namaz, et cetera. E Rasoul dir koumsa, napa ena enn dimoun ki dir enn Subhanallah, exsepte ki enn pie pouse pou li dan paradi. E napa ena enn pie ki pouse pou li dan paradi, exsepte so tron, li an lor masif. E enn pie dan paradi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, enn dimoun, li bizin mont lor enn seval. Li travers pandan 100 bann ane. Li travers pandan 100 bann ane, a se moman la, li pou kapav fini sa pie. Imazine dan 1 segonn, nou finn fer sa. E lot kiksoz ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, napa ena enn dimoun ki pou rant dan paradi zour qiyama, exsepte li pou regrete. Mem li seki rant dan paradi la osi. Kifer? Parski letan li pou kalkile ki kantite segonn li finn perdi lor later, kot li ti kapav fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn fer. Imazine get la, par exanp, sa soz Covid lockdown ki nou ena la, sa confinement la, se ki nou ena letan, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer ibadat pou li. Nou kone sa vites sa lemond la pe ale, tou dimoun ti pe plengne, pa gagn letan, pa gagn letan, pa gagn letan. Enn sel kou li gagn boukou letan la. Donk, zour qiyama, sak segonn ki enn dimoun li finn traverse lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, donk sa, li pou swa dan balans so kote drwat, si li finn fer bon aksion, oubien li pou dan balans kote gos, si sa dimoun la, li finn fer pese. Mintnan, lot kiksoz, apre sa la, li finn fini zwenn, lor sak lesel, li finn fini zwenn bann profet ki ena, li finn vizite. Enn kestion aster. Eski dan tou bann profet ki finn ena, eski zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tousel ki finn al vizit lesiel? Donk, nou ena dan nou text mem, boukou bann profet ki zot finn al vizit lesiel. Nou ena plizier bann profet ki mansione dan Koran mem ki zot finn vizit lesiel. Premie, nou tou kone, nou ena Adam alayhi salam. Allah Ta'ala dir, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah." Donk, Adam alayhi salam zis vizite, li reste tou li. Kot Allah Ta'ala pe dir, "Wa qulna", nou finn dir Adam alayhi salam, "Uskun anta wa zawjukal jannah", reste twa ek to madam. Enn deziem ankor ki tou dimoun kone, se Isa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Bal rafa'ahu Allahu ilayh." Nou finn elev li. Nou finn elev li ver Allah subhanahu wa ta'ala, li finn elev Isa, li finn anlev li, e nou tou kone ki kan qiyama pou pre, Isa alayhi salam, li pou revini, li pou ena enn mision ki li pou ena, e li pou vini, li pou konplet sa mision la. Deziem. Trwaziem, nou ti fek explike ankor, nou ena Idris alayhi salam, kot li, sel profet, kouma nou dir, li finn mor dan lesiel mem li. Sel profet ki, seki nou finn kone, seki text ki finn ariv ver nou, se li finn mor lor katriem lesiel. Apre sa, nou ena osi Ibrahim alayhi salam. Allah Ta'ala dir dan Soura An'am, "Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin." E koumsa mem nou finn montre Ibrahim alayhi salam royaume des cieux e royaume later, savedir set lesiel, set later, pou li vinn parmi bann muqinin, bann ki ena konviksion, savedir li deza krwar, li deza ena konviksion, li deza ena iman, kouma dir, pou dir boost up sa iman, parey kouma Rasoul sallam. Li ti deza ena iman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek Ibrahim alayhi salam, zot form parti dan seki nou apel al-ulul azmi minar rusul. Savedir se bann profet ki, touletan, ninport ki ti arive dan zot lavi, zot ti ena enn determinasion extraordiner. Zame, seki nou apel never give up. Zame zot ti pe, kouma nou dir, kil parad. Ouswa, parfwa, va dir, enn kou zot finn tonbe, apre zot finn releve. Non. Touletan, ninport ki ti pe arive, zot ti pe fer dawa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki met konpreansion dan nou leker, ki rafirm nou parmi sa bann parol la. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.